Bueno, Diego. Bueno. Diego. ¿Qué le pasó a su marido? Desapareció. Hace 3 días que no regresa a casa. Yo estoy muy preocupada por él. Él no se iría así nomás. Algo le pasó. ¿Sabe usted si él tenía otros hijos? No. Él es su único hijo. Las mujeres somos las últimas que nos enteramos. ¿Usted segura, señora? Yo confío en mi marido. ¿Y qué cree usted que le pasó? Recibimos amenazas. ¿Ustedes? Todos los vecinos quieren nuestras tierras. ¿Y cree usted supuestamente que esto tiene que ver con la desaparición de su marido? Sí, yo creo que sí. Ustedes tienen que ir a ver. Ayer vine, me dijeron que venga hoy. Esta es la segunda vez que vengo. ¿Por qué no van a buscarlo? ¿Por qué no hacen nada? ¿Por qué no van a ver? Tienen que ir a ver. Algo pasó con él. Todos los vecinos están sabiendo. Vayan a ver. ¿Por qué no van a ver? Tienen que ir a buscarlo. Firme aquí, señora. Nosotros sabemos lo que tenemos que hacer. Firme. ¿Alguna novedad? No sé nada. Desapareció. Desapareció. Nadie sabe nada de él. Nadie sabe nada. Pero este señor va a saber algo, yo sé. Él va a saber algo de él. Yo estoy segura. Ese que está allá es uno de los que nos andan amenazando. Quédate acá adentro. Espérame, ¿eh? ¿Cómo anda, Germán? ¿Qué lo trae por acá? Resulta que andamos buscando información sobre Diego Bustos. Usted debe saber que anda desaparecido. Me extraña lo que me dice Germán. Yo siempre colaboro con los vecinos. Así que usted colabora con los vecinos. María. Mentira. Manda a su gente a maltratar a todos los vecinos para que después le vendamos los campos por monedas. Está equivocada, señora. Todos saben que desde que estoy en la zona colaboro con los vecinos, ayudo. Además, no sé dónde está su marido. Sí, usted colabora con los vecinos. Nuestros animales están muriendo de sed y usted cerró el paso del río. Los tiempos cambian, señora. Pero si sus animales tienen sed, podemos colaborar, ¿cómo que no? Jacinto,
Mañana bien temprano enganchen el tanque con el tractor y llevan a lo de la doña. ¿Entendido? Ya está. Mañana tiene agua, señora. Así que la doñita anda buscando agüita. Le manda al señor Victorica. ¿Sabe una cosa, doñita? Mi señor es el jefe de todo esto. Pero después de él, el que manda soy yo. A usted le conviene bien andar conmigo, doñita. Dígame si no. Ah, bueno, qué chamigo. Encima delicada la doñita. Usted tiene que ser agradecida. Así la gente no le va a ayudar, doñita. Ni a los animales le doy eso. ¿Qué anda haciendo una mujer sola y con una criatura por acá? ¿Qué busca, señora? Yo le voy a dar un consejo. Váyase de acá. Váyase antes que sea demasiado tarde. Ahora, si quiere venir conmigo, yo le puedo llevar hasta el fin del mundo, si quiere, ¿eh? Adiós, doñita. Pero váyase. Váyase de acá. Adiós, doñita. Anda a buscarla, Walter. Rápido, dile que venga. Dale, boludo, anda. Muñeca, ¿por qué no te fijas en el fondo si le conoces a ese que está con una chica? ¿Eso no es el marido de tu amiga que está con su nuevo amorcito? Estoy segura, lo vi de espalda, pero estoy casi segura que era él.
No, no, no sabía si venir, si contarte, qué hacer. No sé, no sé qué puedo hacer. ¿Qué vamos a hacer? ¿Quieres ir? Yo no sé qué decirte. ¿Vos estás segura que era él? Sí, estoy segura. Bueno, en realidad lo vi de espalda, pero estoy segura que era él. Ay, María, no sé qué podemos hacer. Cuidado al Dieguito. Cuidado al Dieguito. ¿Qué vas a hacer? Ya vengo. ¿A dónde vas a ir? Ya vengo. Pará, te voy a acompañar. No, no. Ya vengo. María. María. Noche, doñita. Buenas noches, señora. ¿Qué hace por acá, doñita? Tengo que ir a buscarla al Diego, que está en el baile. ¡Diego! ¡Soltame! Él no va a volver más, Diego. ¡Soltame! Usted necesita a alguien como yo que le haga feliz, que usted se pueda entregar, doñita. ¿Por qué no me hace caso? ¡Soltame! ¡Dale! ¡Hija de puta! ¡Ay! Dieguito, ¿qué pasó? Está acostado. ¿Qué pasa, María? Está durmiendo. María, ¿qué pasa? María, ¿qué pasa? ¿Qué vas a hacer? María, decime, por favor, ¿qué vas a hacer? Es peligroso, Sandra. Pará, es muy tarde, no te podés ir. Tenemos que irnos, Sandra, andate. No te podés ir, Sandra, vos. Andate María. De acá, es muy peligroso. María, no te vayas. Yeah.
Blanca la savia brota, de su pecho el coraje, no entiende de finales su corazón. Cuando te despierte una canción, trayendo el susurro de su voz. Todo el tiempo verde que su amor te prometió, como hierba sangra de su voz. No me abandones vida, no, hasta la última gota, con lágrimas de niño, riega el valor, cuando sea polvo este dolor. Y la savia se vuelva canción. Todo el tiempo verde que su amor te prometió, como hierba sangra de su voz. Río Blanco se va, sangre, hueso y sudor, río arriba remar. No desiste el amor que se tiene por dar, cangue y acajata, canoita tenaz. Río Blanco se va, sangre, hueso y sudor, río arriba remar, no desiste el amor que se tiene por dar, cangue y acajata, canoita tenaz.